Kiambote keno mpangizame. Yumono ndo yumadi ya masamba manga sengenena. Isivu kanchi kutekele muini mono kadivo muini utekele ko malo keme vunda ngako. Diata kaka mono kaka ndio na biabila mnanzila za kwa konti yetu vatadi yetu. Mono ndolo. Ikangi nakangi sentuki nako nakangi sawa wentuki. Mono ndo wa biabila kaka ngita biabila oko mono ndo loko ito. Ngina kwenda kuditadi kaka. Ngina kwenda kwame mono ndolo kaka. Ngina kwenda kwame. Mono mmosi kwame kaka moni ya mono. Nkotele wa woko kwenda kangilo ntuki. Ngina manta wa woko konzoyo ya telama. Unakimputulukeze babokelela ngavu predio ngina manta wao. Mwakonda mpile kweke kinangu wantu wa ufeteki umanchi na mnamalo. Kuna ntando kikilu kuna ntuka kungita kwenda. Ngina kwenda manchi kaka monovo. Ova vampe. Mpe mampe vaika. Oko kontuka ya ntuka. Ikuwa oko kwenda manchi monovo. Monondo. Kekolo kose alu waka kwa mekala. Kuna kwenda kanyila ntuki. Monondo. Gina manta kaka. Mente. Nduweke ngempekala. Ntuki dizoka. Watu ntuki zetu nkizi kadila ngo. Vostula zoka kemaze ntuki za ontono. Zikele kuntu zimene vila. Ziladidi. Mfumo njambi diaka unakatufa ngila. Ntuki wa ntuku idikala. Dilu mwene nezo ntuki wa zimene diumuka. Zidiumukini. Awe tuvanga. Yumono kwa kanyo. Ntakudita la kaka. Madi ya masamba kikile. Zola ketuma kudizolanga. Yumono kaka ndio. Luvingi loa. Ampa nizame. Bunde yayo. Unakimputulukezo vo azetona. Kinavo. Okwa konti ya iza kudisuka. Okwa kuiva tadiaji ya iza kudiveta. Entsato antsafu vo isakidi. Kuna mbakila antsafu mkato. Mpidi kutu ketu voviko. Kize kutu mvu ya muna mpidi ko muna meso mami. Wau vonsato antsafu yo vonsato ampidi. Isakidi. Talo kwa kunkwiza veta manga. Ibundu ya yu wawu. Nia kunanga kaka wanangele yo sumba. Ngita nia kuna ya katudila kake vuina. Diantafu yempidi. Mame bampange. Kinatoka langa kunanchi yeto. Ele kwa ita moneka. Kuzolele yo diako. Wau tuaiza veta moko wakunchiza mindele. Tala kake ele kwa setu dianga. Yo. Kuna ngiantu kulu ke ito makalanga yamboto ko kuna ntuka wa mwena ngayo ngase mpidi vo mbidi luvoveti mpidi yovo mbidi yimokelelwa mbadi ya entsafoza na zakete Tezitulwa nga mtia twa yingi ko maza kamalendi kaya tia twa yingi ko. Votu dizo mnatia twa yingi zifungi dikezi vyako nkezi zibokelelwa nga. Mpidi vo mbidi. Luvovete okoko. Ovo nkumbwa sekita sikila diakako lumvovete. Mbadi ayena luna kunanti zetu ovo mwene ntaki dia kwako vo mwene ndunda dia kwako konsuki no mwene kaka dia kwako yeto kwako ntiza mindele twaiza kubisuka sungula kikilo mono okwako okwako nti yayi yaiza kudiveta okwako vata dia yaiza kudiveta vata yao bemonanga vo yao enkai zao yenkokololo zao kualemanya zatoka ikwaku kwako yaiza kudiveta ke kukalangwa nikikilumadi ya mayetoko
umwene ukuthi vumuntu kunini enchaki yani kuna lumbulwani wenda lomba ngavu unthekela kwa mimaka yake bekutekela kwa yavuvonda mevonda ngenchaki maka manchaki ndiki la vonda ivonda mama kani ukuthi enchaki yayo kwembakilayo ukwembakilayo uno keke mono wa wenchaki kiki lumfuno semvua ngayo embadibika ya die ebundo ya zetona vanafule ya ntsafu mbadi yayo luto masala yoyo luto madianga kweno vulu baki die mpwasi kikula dia ludianga iwawo yoyo